Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu rakan-rakan banmandum nyang mantong geumeuseutia tabela keubeunaran, tategakkan keuadilan di ateueh rhueng bumoe Aceh Tanoh Aulia Seuramoe Meukah sibagai titipan daripada Allah dan amanah daripada nyang ka geutinggai geutanyoe. Tajalankan sesuai dengan perintah demi kebaikan, demi kekompakan, talawan kezaliman, taruntuhkan kemunafikan di ateueh rhueng bumoe Aceh nyang ka diinjak-injak oleh peureute-peureute pengkhianat. Pakai kacamata lé. Jeuet. Na kren ni meurasa. Tahu pakai kacamata. Kren lôn ngon kah. Bak kupujoe droe ikei ku. Alai meurasa laknatullah. Saya pakai kacamata jeuet meutamah na keureuja meurasa lom. Ipeugah haba. Jadi, nyoe memang hana that tatanggapi, nyang gampang tatu singoh. Jadi, na akun Arif Maulana Aceh adalah akun rakan sigam nyoe. Akun sahabat sigam nyoe, kon akun lôn, kon akun Abu Laôt. Tapi akun Arif Maulana Aceh adalah akun sahabat Abu Laôt. Na lom laén-laén. Jadi, diedit foto, ramé that edit foto Malik Mahmud na, kon rakan lôn mantong, cukup ramé. Icok lé meurasa, lheueh nyan diblok akun jih. Jeuet bék lé ikalon lé Arif Maulana Aceh watée peugét status. Hana iteupeue jih na lom laén. Cuma nyang laén lom nang hana kubi komen lé, hana kubi komen. Ha. Cuma kuyue peusapat mantong. Jadi, dalam bahasa baik pun komentar Imran Naseh, lé jibagi status nyan, peugét status dibagi foto diedit nah, termasuk foto lôn nyang teredit dengan Pang Sumatera, adik angkat lôn, dibagi cit lé jih. Nyan hana problem nyan. Lapor-lapor ju. Ya. Dalam persoalan nyoe, sigam nyoe nyang bertanggung jawab. Ateueh nan rakan lôn nyang edit foto Malik Mahmud, sigam nyoe nyang akan bertanggung jawab. Silahkan. Hom jak. Silahkan. Le that ro darah bansa Aceh ateueh peunipuan ureuëng droeneuh mandum. Le that kurban rakyat Aceh ateueh peunipuan, pembodohan oleh ureuëng droeneuh demi jabatan ureuëng droeneuh. Nyoe nyang tabahas. Awak droeneuh tamita pangkat, bansa Aceh kurban. Tapeungeut bansa Aceh. Beurani lôn peunyatakan lagée nyoe kareuna maka jih, hai Imran Asé anggota kombatan GAM nyang dari Pasé, hai Imran Asé anggota KPA berasal dari Pasé, hai Imran Asé kader Partai Aceh PA nyang dari Pasé, kah peugah kader bak video lôn deungoe kan, kader Partai Aceh PA. Ha? Bék kapeugabut. Setiap watée kapeugah, beukaseumiké, beukabéh kapike, bék kathok sigam nyoe, bék kathok sigam nyoe, hana yö keu awak kah mandum, hana peue kathok sigam nyoe. Maka jih bék ka urusan buet lôn uroe nyan lé kah. Bék ka urusan buet lôn uroe nyan lé kah. Hai bijéh-bijéh haram jadah, Imran Asé. Bijéh-bijéh peungkhianat, bijéh-bijéh peunipu bansa Aceh, bijéh-bijéh peunipu rakyat Aceh. Jak peusapat nyoe, peusapat jih komentar edit foto, sapat diedit foto lé rakan lôn. Sapat deh nyoe. Sigam nyoe nyang tanggong jaweueb. Peue yö na? Kecuali tatantang negara. Nyan yö hanjeuet, hanjeuet tantang negara. Hanjeuet jih. Karena ka lheueh teken MoU kah. Kiban nentang lom. Jeuet dianggap teroris enteuk. Maka jih bék kheun-kheun keu gob. Bék kheun keu gob peungkhianat. Bék kheun keu gob cuma cit awak kah nyan. Jumoh-jumoh peungkhianat na, jumoh-jumoh haram jadah. Maka jih bék kajampu kulangi lom, bék kajampu urosan lôn uroe nyan. Bék kajampu urosan lôn uroe nyan. Hai KPA, KPA, peureute-peureute Imran Asé haram jadah. Oh, jinoe ka koh-koh haba balek keunoe peugah lagée, adak kamita that keubeunaran, memang awak kah nyata peungkhianat. Kheun ureuëng han tem meusaboh ngon awak kah peungkhianat, jelas awak kah peungkhianat. Demi jabatan, pembodohan terhadap rakyat Aceh. Itulah politik-politik kalian yang kalian mainkan. Takab asa teukolom. Mari bangsa Aceh bersatu berjuang. Bangkit semangat. Runtuhkan pengkhianat-pengkhianat bangsa. Nyoe nyang peureulée beumeusaboh bangsa Aceh. Bék lé jitipée. Bangkit semangat. Peugét nyang ka reuloh. Nyoe nyang peureulée. Hana peureulée tajak meusaho deungon peungkhianat bangsa. Awaknyan iduek mangat deh ateueh darah-darah keuluwarga-keuluwarga tanyoe mandum. Keu ho geujeuet meungaku droe anggota kombatan GAM, takeu teunak lé Imran Asée laknatullah tu. Karena Imran Asée keuluwarga jih GAM, ban seluruh Aceh, laén hana GAM. Laén hana pernah lé jak lam konflik. Engkah hanjeuet teumaku. Ka lheueh ka teken kontrak politik. Ka ijok partai masa SBY, Presiden SBY dua boh periode, kiban ka peugah, wahai pengkhianat-pengkhianat bangsa, kiban ka peungeut bangsa. Buleuen pulan, buleuen pulen, diék buleuen bintang berkibar di seluruh bumoe Aceh. Mirah, thon pulan, jiék bendera buleuen bintang, bangsa Aceh meusaboh mandum. Ukeue nyoe diék lom bendera. Tok watée pilkada, watée milad diék. Pembodohan terhadap bangsa Aceh demi jabatan awak kah. Bangsa Aceh, aci neukalon 15 thon ka MoU. Nyoe ubé si GAM nyoe peugah. Ubé Abu Laôt nyoe peugah, peue nyoe? Peue nyoe ubé utak si GAM nyoe peugah? Maka jipeudeuh bangsa Aceh. Bék lé jipeungeut. Runtuhkan. Nyoe nyang peureulée tapeugah, masalah peungeut-meupeungeut nyoe. Óh lheueh nyan, jinoe Bapak Presiden Joko Widodo nyang tanyoe hormati. Ya, pemimpin harus tahormati, apalagi beliau itu kan pemimpin negara, ya. Dua periode. Mantong cit ka tipée bangsa Aceh lé awak kah. Buleuen seukian diék bendera buleuen bintang, thon pulan, tangga pulan, 15 nyoe, 15 jih, tangga 15 nyoe, buleuen nyoe, buleuen jih. Pokok jih bangsa Aceh pajoh tangga sabe. Pajoh tangga sabe. Padahal adalah hanya pembodohan terhadap bangsa Aceh. Pembodohan terhadap darah-darah bangsa Aceh yang ka mengalir di atas bumi Serambi Mekah Aceh ini. Demi jabatan. Takat bahasa toko sigoe. Peugah teuk lom. Nyang han tem meusaboh droe. Pengkhianat. Nyata-nyata seubalek jih awak kah pengkhianat. Kon ureuëng han tem meusaho ngon awak kah pengkhianat. Awak kah pengkhianat. Meunyoe tanilai awak kah pengkhianat, ma utak kah nyan utak pencilat. Asée pencilat, maka jih utak kah utak nyang bela, kiban peugah lé lom. Hah? Utak kah, jumoh kah nyan, até kah nyan, pikeran kah nyan, babah kah nyan, meurasa khusus ka bela pengkhianat, ka bela penipuan terhadap bangsa Aceh. Ka deungkong bak ureuëng-ureuëng pembodohan rakyat Aceh. Hana teupeungaruh lé. Kali nyoe memang lawan ban buet that nyoe. Ka lheueh kuro darah di masa konflik. Ka lheueh maté syaralong rab ban saboh rumoh. Kutamong GAM, ék ka salah lom kuak peugah GAM droe. Teuka beungéh lom meurasa laknatullah. Bék peugah GAM droe kah buleuen. Peureuté-peureuté awak kah ka zalimi, ka khianati bangsa, ka khianati amanah. Peue takot keu ulama awak kah? Jak lapor, jak lapor masalah edit foto nyan. Lôn nyang bertanggung jawab. Bak peugah nyoe ka kupeusapat bandum edit foto. Peusapat bila ju? Video ka peusapat bandum, jak lapor. Video lôn kheun keu Malik Mahmud pengkhianat, jak peusapat mandum. Jak lapor. Memang nyata pengkhianat, pembodohan terhadap rakyat Aceh demi jabatan. Pengkhianat, Malik Mahmud pengkhianat. Ulangi lom, pengkhianat 15 thon ka MoU hanya demi jabatan mantong untuk peungeuet-peungeuet bansa Aceh. Ro darah bansa Aceh. Ro darah para tentara-tentara GAM di masa konflik. Akhé jih cerita jih penipuan terhadap rakyat dan bansa Aceh. Kiban meupeugah sapeue? Ha? Kiban kamoe keuneuk peugah sapeue bukan lé ka teuka MoU Helsinki, nyang keuh bèk peungeuet-peungeuet bansa Aceh. Ka pike kah watèe ka lapor si GAM nyoe menentang negara. Kon bangai kah ureueng jih. Nyang si GAM nyoe lawan tantang peureté-peureté pengkhianat nyang ka hana lé patéh amanah, nyang ka menzalimi bansa. Awak kah seunang inan. Nyang kah bela seunang mandum inan. Ateueh kursi empuk. Hai haram jadah, haram jadah mandum. Ka jeuet hana urusan lôn, bela Mat Leumbeng. Kah na beudé bela lé kah. Ulôn hana beudé hai kuatu nyan. Le that peue kacang panah. Hana yue aku. Keren na, kacamata. Kié wat gertak kah le that kah? Cukup galak keh, watèe gertak. Peugah ju, peugah video, balah ju, hana peue. Peutrang ju, peue keuneuk peutrang. Kupleh mandum. Peue keuneuk peutrang teuntang posisi wali nanggroe. Na buleuen tukang pleh tu. Takalon tu. Solom. Peue fungsi, peue fungsi, cia kalon, peue fungsi 15 thon kah?